Tiprasarokno bubagra khe thogwi tongo hwnwi. Tini bubagrani mokolni muktwi kwlaima ponto se rajnitik thokai hinwi tini kisu kisu chini jonojati netarok sai tongo hai se. Ang borokno swngnani muchungo. Sabo thokai norok kisa uansuk nai dai ti. Thokai nai sabo norok se. Abar borok kok kotor kotor sao. Chwng se rwnai. Chwngni blogi package norok mannai hinwi borok sai tongo hai se. Sana sa saya sa de. Saya da borok mai rok bwsao. Chwng se norokno rwnai. Rwnai dolo se tong de. Norok bo sannai dolo se tongwi aro lama darai tong bla hinwi borok sai tongo. Tini borokno chwng ma swngnai se. Norok rwnai hwnkhe tangwi norok riyang tong chwngno. Norok Delhi o achugwi tongo. Norok rajyo o achugwi tongo. Kintu norok tangwi chwngno riyang. Rwnai to norok se norok tangwi riyang ba. Bubagrano sab kok riya ho. He Delhi o BJP rok se kok ri horna ble. Hwnkhe tangwi por tabuk jaga jaga thangwi sa. Je tabuk norok je lama him tongo abo khe norok sannai dol se. Hinwi chwngno bengai sai tongo. Hai diba? Hwnkhe chwng belai khe abo uansuk tai tongo. Kwbangma arirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejakha, kwbangma netarok bugrano hamya salaikha. Lukuto pandani achuk thangno ang thaisa tini pandano kuchukha. Kwbangma arirok bugrano kebengkha, kwbangma bororok bugrano sejakha, kwbangma netarok bugrano hamya salaikha. O jeswk phano kebengbo, jeswk phano sejabo, jeswk hamya saphano, abo mungsa chukliya. Tini kwplai wngwi phunukha, tini kwplai wngwi phunukha, tini kwplai wngwi phunukha. Kami kami salaikha, bazar hozar salaikha, hayung gwnangwi salaikha, bubagra phaikha, bubagra phaikha, bubagra phaikha, bubagra phaikha. Oi, tamo bogwi tong sla mus musa de. Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Thansano, thansano, thansano kwplai wngkha. Bubagra, bubagra, bubagra kwplai wngkha. Chakya khlainai chini bubagrano logi rwmani chwng nugo. Tini aboni bagwi chini bubagra o hamjakmani, o hamjakmani binimoyo bo bini hamjakmani kaisa mari hisabwi chini ADC haphangni bisingtwi khlainai rignai rok, khwtwng rok, amhai rok chwng bakma rok chwng nugwi tongo, tini boro chwng baknai hai se. Tamo khe ba o bakmani slai tabukni o jorao sabo chini bagwi choba khlai tong. O choba khlaimani abo tamni bagwi khlai tong? Chwng tini o jorao sabono logi rwnai. Ar ta logi rwnani to rwnani, chwng bubagrano logi rwnani, chwng tamni bagwi bubagrano logi rwnai? Abo kisa uansugwi nailaiya hai se. Tamni bagwi hwnkha hwnkhe tini chwng o jagao hwnwi mano, election gana kha, tini omo hai khe bodol bodol phainai. Ang tini norokno bo sanai hai se, chini elaka o bo siniya nukya borok oro phainani bagwi chesta khlainai. Tamo saphainai borok, election gana kha hwnkhe chini chwngno logi rwdi. Chwngno logi rwkha hwnkhe norokno nok rwnai, norokno saphainai, wak masa rwnai, loan rwnai, rubber bagan khlai rwnai, amo hai khe kisu kisu borok norokno phai saphainai. Abo borok buphuru election gana kha hwnkhe borok amo hai nini ani thani phai saphainai. Phiya ba tabuk chini o Tripura hao khoroksa tongo chini bagwi, chini chwrairokni bagwi kok sanai, nini ani chwrairokni bagwi kok sanai, nini suk, bini sukni bagwi kok sanai khoroksa tongo. Abo hwnkhe abo tei kebo, abo hwnkhe chini o hani malik, o hani je chini bubagra Sri Sri Pradyot Kishore Manikya, tini bini chai tongo hwnkhe tamo chini je chwrairokno bahai khe bobisot chwng thinang kaham khlai khlangmano. Hai diba, tini aboni bagwi chwng kisisa jora uansuk lainai. Tini sabono chwng logi rwkha hwnkhe chini bobisot kaham wngnai. Chwng to o jagao chwng nai naidi, chwng kwbangma rajnitik bodol chwng o hao chwng nukha hai se. Kwbangma leader chwng nukha. A leader ni bisingo tini chwng nai naikha, bo leader chini bagwi samung khlai, tei bo leader chini bagwi tabuk kok sai tong ba agini je leader rok tamo khlai kha abo chwng jotono komar bes sai mano hai se. Tini ani to boyos bwswk ba matro 39 bosor, 40 bosor kakhana. Phiya ba o jaga ani sokra kwbangma tongo. Tini ang borok tini swngnani muchungo. Tini o hao je rajniti khlainai rok tini election phaikha khe sao, onek kisu kok sao, ek somoyo shanti priyo ni bai kok sao. Hai de ba, baksa baksa sao shanti sompriti kok sao. Tini baksa baksa sao sabka saath, sabka bikas. Amo hai khe kwbangma borok tini kok sai tongo. Thaisingo ani se sikang je sanai rok sai thangkha. Chini borom gwnang Suhel Debbarma sai thangkha. Tini chwng nukha, o hao je tabuk kainwi simi no chini o jagao rajniti choli tongo. Kaisa hwnkhe bukung kolok bai, ta kaisa hwnkhe bukung bara hai se. Tini chwng jesa phano sadi, chwng abono ma uansuk tai tongo. Tamoni bagwi o kok sa hwnkha hwnkhe, tini chwng nukha hai se o hao tabuk chwng aswk bosor wngwi thangkha, chini je manthai soktini bagwi khoroksa phano sanai kwrwi hai se. Tini chwng hwnlaio, tini chwng khwnao, unnayonni kok sao. Tabo election gana kha hwnkhe unnayonni kok sao. Hai diba unnayon to buphuru wngnai, jephuru nini o hao nini odhikar, o hao nini jagani bumung nini mungwi tongkha hwnkhe, abo hairok kwbangma jinis ta tongo. Kwbangma kok sakha hwnkhe kwbangma kok oro ang kok mwthagwi manglak hai se. Karon chwng kok samani jaga jaga thangkha hwnkhe kwbangma jaga kok khwnao, kwbangma chwng kok ma sao, aboni bagwi ang aswk kwbangma kok sana thanglak. Koyekta kokno ang norokno point romwi kok sanai hai se. Tini chwng ang puilano swngkha norokno. Chwng tini o jorao chwng sabono logi rwna abo tamoni bagwi ang o kok sa hwnkhe ang o kokno teisa ma phaiphina hai se. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe tini o jagao hoito hwnwi mano. O jagao kwbangma sirijak borok mang ba. Onek, onek kisu uansugwi mano bwkhao hai diba. Bini kokno bo chwng tamoni bagwi khwnanani hinwi. Phiya ba ang tini norokno sanai hai se, obo ani kok ya. Obo wngkhe tabuk, je tabuk bortoman poristiti Tripura rajyo choli tongmani hai se. Tamoni bagwi hwnkha hwnkhe tini chwng ekta bodol, je bodol onek somoyo onek kok kotor kotor sao, tini a borokno chwng sanai hai se. Bon kokno chwng kisa uansuknai nailainai. Tini chwng tabuk bwskangni koyek din pore khe siniya nukya borok phai sapainai, tam sapainai sini oro chwngno logi rwdi. Chwngno logi rwkha hwnkhe norokni bagwi kaham khlainai, norokno loan rwnai 25,000, norokno omo hai rang rwnai, oni oroni kisu sapainai hai se. Ang tini norokno kisisano calculation khlai sao hai se. Biharo koyek din age election thangkha, koyek mas age. Kisa khwnabaidi. Koyek mas age ta bakhudi kunai gunda gunda ko mani ta bakhudi. 10,000, 10,000 khe rang rwkha. 10,000, 10,000 buphuru rang rwkha hwnkhe election ni swkang rang rwkha borok. Sabo re? Ei Jumla party rok, BJP rok rang rwkha. A rang ri binimoye borok tam khlaikha, borokno vote sankha, vote. Vote riyo borokno pass khai rwkha. Er pore borokno hisab khai khwna rwkha. Chini kwbangma, kwbangma borok analysis khlainai abono porjobekhon khlai se borokno sai khwna rwkha. 5 bosor, jodi na bosoro 365 din hwnkha hwnkhe, 5 bosoro 1820 din phaio. 1820 din kwlaio 5 bosoro. O 5 bosoro 1820 din kwlaio, a binimoye borokno bwswk rang rwjak kha hwnkhe matro 10,000 taka rang rwkha. Hisab khlai nai lekha. Salo bwswk kwlai hinwi hisab khlai nai lekha. Hisab khlai nai mani bwswk 5 taka 47 puisa bongni hajira kwlaio hai se. Matro 5 taka 47 puisa. Hwnkhe uansugwi nai de hai se tini vote kaisa rwmani binimoye tini borok montri wngnai, borokni bwsa bwtwi rok kaham kaham school o porinai, kaham kaham nok khlainai, amo hai khe borokni bagwi chwng vote rwi hokhe borokno montri neta swnamwi rohorkha. Phiya ba aroni bwrwi rok khe tamo mankha hwnkhe rang 10,000 taka rang mankha. A rang 10,000 taka salo bwswk kwlaikha, hisab khlainai norok nogo thangwi nai, matro 5 taka 47 puisa. Hwnkhe chini hajira khe salo 5 taka da kwlai sinai. Abo kisa uansuknani dorkar. Haiya de sari, chini bukhuk tong norok kisa uansugwi nai jai se. Tini aboni bagwi sudu matro election phaikha hwnkhe borok amo hai khe rang 5,000, 10,000 taka rwnai. Ang tini norokno sanai. Norokno ang 5,000, 10,000 taka rwnani kok saglak. Phiya ba nwng 10,000 taka rang nakhe nadi. 5,000 rang rwjak khe nadi. Nono nok rwna hwnkhe nwng nadi. Phiya ba amo uansuknai se o rang namo pore bo. O rang nawi nai borokno logi rikha hwnkhe ani dopha mwthangjaknai da? Ani chwrairokni bobishyot, bobishyot surokhit wngnai da? Abo chwng kisa ma uansuknai hai se. Tamoni bagwi ang o kok sangkha hwnkhe chwng o hao nukha. Kwbangma chini bwrwi bwsarok ottachar khlaijakha, butharjakha, kintu kebo phano borokni bagwi justice sannai kwrwi. Tini bo nwng nai naidi, Agartala hai jagao, jaga jagao tini chini bwrwi bwsarok jodi romphre sompre khlaijak hwnkhe, o je tini je kok kotor kotor sanai rok borok kunu dino a borokni bagwi protest khaina thang glak. Sabo thang khe, i bubagrani chongjak bororokno ma thango. Chwngno jodi horni 12ta sakhe chwng ma thango. Agartala o thangwi chwng case khlaio. Je borok rok ama hai samung hamya khainai, bini mungwi chwng case khlaio. Bono chwng arrest khlai rwo. Abo sabo dagi khe chwngno ekmatro chini bubagra hai se. Tini aboni bagwi chwng chini bubagrano jotesto chwng ma hamjakmani karon khe bo bini bwkhao sob somoino nini Tiprasa, chini Tiprasa ni je kono bipod apodo bo chwngno logi rwo. Tini aboni bagwi chwng bono logi ma rwlainai hai se. Tini abo se tini norokno ang kok sanani muchungo. Haiya to sari, tini aboni bagwi o jorao ang kwbang kok sanani muchung phano ang tini norokno saliya hai se. Tamo khe o kokno norokno ma sanai, tini chini bubagra bo hai samung khlai phaikha ba khlai tong, tini baksa baksa borok tabuk sao, mic rom khe sao, bubagrano tentai salaio. Ei norokni bubagrani Greater Tipraland beng thangkha, ei nong bubagrani last fight beng thangkha, tini borokno chwng sanai hai se. Bubagrani Greater Tipraland tabo tongkho, tini bo tongkho, khwna bo tongnai. Tamni bagwi o kok sangkhe chini bubagra thangnai 2 bosor age hatai kotoro ok bukchak tongwi nai, bo thwikhe thwisinai, tobo dophano mungsa mungsa ri kwlang sinai hinwi swmai tangwi bo ongkhorma jorao Delhi ni ei kotor kotor netarok bono ringwi twlangkha. Aphuru bono kok ri hoka je nokni Tiprasa rok belai khe onnai khlaijakha nong Tipra hao. Norokno ang bichar khlai rinai, norokno ang niyai rinai hinwi Bharatni Home Minister sai rwkha, tini kintu a je sai rwmani abo Delhi ni sai rwjakmani. Aphuru bo, borokni kok khwnawi, borokno poito chawi, bisas khlainai tini bo kiphilwi phaijakha. Hai diba? Tini 2 bosor kai thangkha borok kintu tabuk bo rwyakho. Hwnkhe sabo chwngno thokai tong? Sabo chwngno thokai tong, abo uansuk nai dai se. Abo se borok tabuk sai tongo. Tiprasa rokno bubagra khe thokai tongo hinwi. Tini bubagrani mokolni muktwi kwlaima ponto se rajnitik thokai hinwi tini kisu kisu chini jonojati netarok sai tongo hai se. Ang borokno swngnani muchungo. Sabo thokai norok kisa uansuk nai dai ti. Thokai nai sabo norok se. Abar borok kok kotor kotor sao. Chwng se rwnai. Chwngni blogi phaikhe norok mannai hinwi borok sai tongo hai se. Sana sa saya sade. Saya da borok mic rok bwsao. Chwng se norokno rwnai. Rwnai dolo se tongdi. Norok bo sannai dolo se tongwi aro lama derai tong bla hinwi borok sai tongo. Tini borokno chwng ma swngnai se. Norok rwnai khe tangwi norok riyang tong chwngno. Norok Delhi o achugwi tongo. Norok rajyo o achugwi tongo. Kintu norok tangwi chwngno riyang. Rwnai to norok chwngno norok tangwi riyang ba. Bubagrano sab kok riya ho. He Delhi o BJP rok se kok ri hor ble. Hingke tangwi por tabuk jaga jaga thangwi sa. Je tabuk norok je lama him tongo abo khe norok sannai dol se. Hinwi chwngno bengai sai tongo. Hai diba? Hingke chwng belai khe abo uansuk tai tongo. Rwnai sabo, sannai sabo. Chwng sannai chwng gosio. Phiya nwng rwnai manai kom de tongkhe. Nwng rwdi. Chwng nono sao, nwng rwdi chwngno. Kintu borok riya hai se chwngno. Hingke sabo thokai tongo abo norok uansuk di. Aboni bagwi ta kaisa last kok norok ang sasinai hai se. Tini chini bubagrani jottoni slai tabuk o jorao jeta burning issue. Chwng nukha hai se koyek din swkang je ba koyek bosor swkang chini bubagra tamo tamo kok sai tong. Tini ang kahai kok sanai hai se. Tini chini o Kokborokno Roman script bai chwng je tabuk dabi khlai tongmani abo tabukni dabi ya, ani achainani swkang, 1967 ni swkang chini o hani leader rok uansugwi bagwi nai chini Tiprasa rok jodino chini Kokborokno chwng Roman script ABCD bai hwnwi abo je porimani abo bai swikha hwnkhe chini chwrairok mark kaham mannai, chini chwrairok swithani bujithani kaham wngnai. Aboni bagwi tini aphuruni simi andolon khlaibaimani, phiyaba andolon waisa khlaio, waisa jorao bathagwi thango. Haiphano tabuk amai khe khlaite khlaite tabuk chini bubagra tei waisa obono, tei waisa tamni bono Roman script no chini Kokborok bai chwng Kokborokno Roman script bai swikha hwnkhe chini chwrairok kaham wngnai hinwi tini andolon khlai tongmani. Chwng tini nukha je tini borok sai tongnai rok, আমরা এই তিপ্রাসা মানে জনজাতিদের উন্নয়ন জন্য কাজ করছি, আমরা এই জনজাতির mane tamo develop ni bagwi borok samung khlai tongo hinwi jatini kok sanai rok norok nukha na koyek din age he da thaichung saka. Tabukni o jorao jottoni slai chwng nukha hai se je o hani jottoni sai chwngno kebeng kuknai abo tei kibe se o hanino khoroksa o hani tamoni bono montri bokhorok chini mananiya Sri Manik Saha ji tini jebabe kok sai tongkha norok nukha na. Belai khe jolnani kok. Hai da bo tam saka bare bare sai tongo. আমি আবারও বলছি po. Abo tamo Bangla jai kok mane bo bujinai. আমি আবারও বলছি mane tamo waisa sai bongliya, waini sai bongliya, waithang wai bari bondo bo sai nai gaise. আমি আবারও বলছি, এই তিপ্রাসাদের যে ককবরক আমি কোনোদিন রোমান স্ক্রিপ্ট দিয়ে দিতে পারবো না. Ni bo bar bar sai tongo. A jaga tabuk sak dok, ukulok khe chini Tiprasa neta rok achukjak, kintu borok kun kok sariya chupchap wng tongo. Ati jatiyo sari tini, tini aboni bagwi uansukjani kok hai si. Aboni bagwi uansukjani kok, sabo Tiprasani bagwi kok sai tong, sabo Tiprasani bagwi kok birud khai tong. Tini aboni bagwi norok nang ma sanai, khajani takhuk chong, khajani bukhuk chong, chwng uansuknani jora khe abo se, chini Tiprasa chwrairok jodi no bobisot kaham nang khe, chini bubagra tamsa, ani Tiprasarok, sudu chwng kormochari simi khai chuglak, buini kormochari chakor simi wnglak. Chini Tiprasa chwrairok bobishoto IPS officer mangnai, IAS officer mangnai, officer kotor kotor mangnai. Ang na thang khe chini chwrairok, ang bo tabuk saimam le, ani bwsa jodi no tabuk number kaham maya wng khe, ani chwraini bobishot bo salsa kaham school o porinani, college o porinani, kaham kaham jaga porinani sep manglak bo. Tini aboni bagwi chini kokno chwng Roman script bai swikhe wngkha khe jotoni sai bujilai kugo hwnwi chwng abo sanlai tongmani, kintu tini borok directly sai tongo riya, abo ri manglak hwnwi. Amo se borok kok kotor kotor sai tongo. Tiprasani bagwi, jonojatini bagwi unnoyon khlainai khe sabo, ei je chini BJP sorkar phu, BJP ni netarok phu. Hwnkhe abo uansuk nai si dai si tini chini kamini, mane chini kamio bo phainai, chini kamio bo sapainai. Borokni bukhugo kunu dino phano tonglak je chini chwrairokni bobisotni bagwi kaham khlainani bagwi. Sudu sapainai, chini logi phaikha hwnkhe norokno sapainai, bata khlai rwnai, bwrwichwkrokno kemno BPL card no khlai rwnai, APL ni, abo hai saimani chikon chikon kok saimano. Kintu borokni khugo kunu dino dophani hamnani kok borokni khugo chwng khnaglak. So abono chini kok hwnkhe abo se chini o choba, o choba hwnkhe chini dophano chwng bahai khe kuchugo twlang kwlang mano, chini dophani chwrairokno chwng bahai khe bobisot thinangno kaham khlai mano, tini a choba chini bubagra khlai tongo. Omo hai bubagra thaisingo saka chini raja 184 jonani bosong chini bubagra khud tabuk tini samthang hwnkhe belai khairok moisa kok bo miya bo sai tongo. 47 bosor kaithangkha, tabuk kaijakya bo, bwkha chwng dukho nango. Are bo sao sono, ang tabuk mera abhi 47, mane 47 bosor wngwi tongkha, main abhi tak shadi nahi kiya, bo sao. Ang kaijakya tamni bagwi, e Tiprasa rokno hamjakmani bagwi bo kaijakya hai se. Tini baksa baksa borok sao, tangwi chini bubagra kaijakliya nanwi. Chini bubagra wngkha khe bo kaijakna muchung phano bo kaijakliya, tamni bagwi khe kaijak kha khe bo je Tiprasa rokno je hamjagwi je samung khlai tongmani abo khlai manglak. Tini amo swkhe sacrifice khlainai, aswkhe kosto khlainai tini jo tabuk chaya karwi nwngya karwi nai. Ek ek somoy bo tamo 12 ghonta, 14 ghonta bo Delhi ni Kolkata, Kolkata ni Agartala, Agartala ni Gondasara, Gondasara ni Kanchanpur khlainai, bathakya karwi nai. Tini bo chini nini ani bagwi samung khlai tongo. Tini aswkhe chini bagwi samung khlai chwngno logiri tongo jorao. Chwng tabuk ma uansuknai, chini kamini okra, chakra, chwrai, bwrwichwk jotono ma uansuknai. Sabo chini bagwi samung khlai tong, chwng sabono logi rikha hwnkhe chini bobisot kaham wngnai. Ang tini norok kokno sanani muchungo. Hai se.